Kvært nu om sjukkaet er galtande, og du endar i rullestolen for en løyve. 50%. Kvært nu om badnetjøkene med sjøkene. 100%. Ja, hefur du hugsa om hvordan stór vandinn veri fyrir en okkurt hendur? Hvert nú om framtíðin kemur áður en nútíðin endar? Það sigst að framtíðin hefur ongan verið svo tætt upp á sem bænt nú. Svo það ræður að tryggja þeim og að tryggja tvinnar egnastöðina áður en til og sænt. Ein brot, ein sorg, ein smilnur, ein mar, ein jetta som råpar, ja! Ein eia som prester, ein beinbrot, ein gestur som helder, ein fyrversk som prester, ein gråt, ein sorg, ein smilnur, ein mar, sma drongur, ein råpar, ja! Ein ryggbrot, ein beinbrot, ein halsbrot, ein høgbrot, ein knasjel som svettler, ein neier og kjettler, ein brot, ein sår, ein smilder, ein mar, ein kroppur, ein knus og sår.